Нам улууһугар Илья Винокуров Чаҕылхан аатын үйэтитиигэ ыытыллыбыт Чаҕылхан хайыһарын суолунан иккис республикатааҕы конкурс түмүктэрин таһаардылар. Сыл саҥатыгар биллэриллибит уус-уран айымньы күрэҕэр Дьокуускай куорат Нам, Бүлүү, Мэҥэ Хаҥалас, Абый улууһуттан, Омскай куораттан кыттыыны ыллылар. Уопсай 17 поэманан айымньылары хоһооннору ырытан дьүүллүүр сүбэ кыайыылаахтары бэлиэтээтэ. Ааһан эрэр сыл чаҕылхай түгэнин бочуоттаах ыалдьыттарынан Николай Винокуров-Урсун, Лена Васильева-Курсуннаах, Сэмэн Тумат буоллулар. Конкурс түмүгүнэн күрэх кыайыылааҕынан Нам улуһун Отуу уота литературнай түмсүү чилиэнэ Василий Ушницкай сэки таҕыста. Отуу уотун чилиэннэрэ ордук улахан ситиһиилээх буолан таҕыстылар. Оннук буолуохтаах даҕаны уонна буоллаҕына бастакы миэстэни ылбыт киһи Василий Васильевич Ушницкай сэки буолбутуттан киһи соһуйбат. Василий Васильевич үлэлээбитэ, литература үлэлээбитэ ыраатта. Кини улахан үрдүк таһымнаах хоһооннору суруйар. Ону мин Чолбон сурунаалга үлэлээбит киһи буоларым быһыытынан ону этиэхпин сөп. Биһиэхэ эмиэ кини хоһоонноро бэчээттэнэллэр.